Salibonani njalo bantwana abahle. Namhla isifundo sethu simayelana lemuli yethu. Imuli yami le imuli yakho. Angithi kodwa singakagxili kukho ngithanda ukuthi siqale sikhangele iziqa. Iziqa zethu kumele sihlale sifunda iziqa njalo njalo singakhohlwa singadinwa ukuhlala sifunda iziqa. Lanxa isifundo sesiphelile sibuyele siyebala iziqa zethu sibumbe amabala sisebenzisa iziqa zethu lezi esihlala silokhu sifunda ngazo. Angithi? Liam? Yebo. Liam ulalele? Liam uyangizwa? Eye. Yebo. Eye. Hawu Andile kumele eye ngale. Umsendele imessage Andile ungale. Okay. Asikhangeleni lapha. Pa. Asibaleni. Ba. Asibaleni. Yebo. Asibaleni sonke kahle. Ba pe pi po pu. Iye pa pe pi po pu. Angithi siyananzela ukuthi nxa sithi pa pe pi po pu akula h ngu pa. Pa pe pi po pu. Angithi iye amabala ake libhale khonokho lapha. Bhalanini pa pe pi po pu. Pa pe pi po pu. Pe. Pa. Pi. Pa pe pi po. Po. Pi. Bhale ungitshengise. Po. Pa pe pi po pu. Suqedile Liam? Bhale sifitize mbone amboni kahle. Usuqedile? Siyabonga. Yi, ukaMakhosayeza kuyakhanya bhale wabhala kakhulu. Sibone Liam, bamba kuhle iphepha lakho mbone. Makhosayeza wenze kahle, siyabonga. Liam ambonisise kuhle umsebenzi wakho. Yebo, siyabonga. Nginika amabala khathesi alo pa pe pi po pu. Amabala. Amabala. Pipi. Pipi. Eh, nxa imota ikahamba isizwa ke pipi isithi isuke emgwaqweni. Ngicela elinye ibala. Pa pe pi po pu. Mota. Eh? Ini? Pa. Hayi, upha. Ngathi nxa ibala lo H liyaphumisa umlomo pha. Ngifuna upa, not upha. Pa, pe, pi, po, pu. Pipi, ye ubeqondile. Alwande, siyakwamukela njalo. Boda. Boda. Hayi. Dingelinye, zama njalo. Pa, pe. Mama. Pima. Pima. Ye, pima. Pima. Len. Impuphu le ufake laphana, pima. Len. Pika, angithi ye abanye abantu bayapika ejele ungabotshwa ngephula umthetho ubotshwe uyahamba uyepika ejele pika angithi ye akungibhaleleki ibala elithi pika pika alwande siyakwamukela pika bhala amabala alopape pipo pu pika Ungaphambanisi omunye alwande hlala phansi qalisa ukwenza isifundo sakho. Pika. Sesibhalile upika. Pika. Bhala ibala lakho pika. Ibala kapape pipo pu. Yebo. Bhala ibala lakho ungaphazamiswa ngumuntu. Yebo, makhosi ayeza wena elakho litholile wenze kahle. Liam, asibone lakho ibala. Alwande, asibone lakho ibala elithi pika. Sinanzelele ukuthi pa pe pi o pu ka pika ka. Ngitshengisa Liam, ngitshengisa ibala lakho sulibhalile. Angikwanisi. Hayi ungakwanisi ulani. Upana ngangithi pa pe pi o pu angithi mina ngithe ngifuna pi. U-P nguphi Liam? Pa pe pi po pu. Ubhalile u-P, ubusubhala lo ka. Namhla sifunda ika, sesamfunda. Mkhumbule ukuthi wayenjani uka ke ki ko ku. Usubhala uka. Pika. Bhala-ke Liam, pika. Pika. Ngitshengisa Liam. Teacher, Yebo. not yet finished. Yes. Not yet finished. Awubhali ukhangele ephepheni, bhala ngekhanda la. Pi lo ka. Bhala Liam, ngiyazi ukuthi uyenelisa wena. Bhalela upi lo ka. Bhala Liam. Kodwa Zama ukubhala mntanami. Subhalile. Alwande, sibone umsebenzi wakho. Mine. Yebo, uqondile Alwande. Makhosi, owakho usulibhalile angithi. Iye, silikhangele linje liyam. Pika, pika. Angithi, ye, sebenzisa iziqa zethu singasebenzi kube sikhangela kuphela. Kumele sizifunde sihlale zingaphi? Zisekhanda. Angithi, suqedile ukubhala liyam? Liam, suqedile? Themba useqedile. Ye, nikana amanye khathesi sihambeni kusiqe esilandelayo enibala lapha isipunu. Angithi, ye, ibala eliqondileyo ngelithi ukhezo, kodwa kanengi nxa sizixoxela siyathi ngipha isipunu. Angithi, aha. ULiam lapho ukhanya ulenkinga kancane ngento ayisebenzisayo, kodwa ngithemba uyasibona njalo uyasizwa. Khathesi asihambeni kuha, asibaleni iziqa lezi. Asibaleni Nkosi. Ka, he, hi, ho, hu. Ye, ha, he, hi, ho, hu. Angithi, ye. Ake linike amabala lo ha, he, hi, ho, hu. Nikana amabala ka ha, he, hi, ho, hu. Mama. Alwande, sambeni. Alwande. Hamba. Ye, hamba. Wenzani khonapho hamba. Elinye makhosi ayeza. Huba. Huba. Ye, inyoka iyahuba, ayilanyawo, ayihambi ngenyawo, iyahuba ngesisu. Huba. Yebo, elinye Liam. Sinika ibala lo ha he hi ho hu. Nika Liam. Sacabanga, uzacabanga uzasinika. Angithi abanye abantu nxa belele babanga umsindo. Kuthiwa yikwenzani khonokho? Iye, yikuhoqa. Yikwenzani? Yikuhoqa. Ake limbhalele ibala lelo. Hoqa. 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 Ha, he, hi, ho, hu. Hoqa. Asibhaleni, Liam, bhala. Hoqa. Connection kaLiam ayilumanga kahle, yabe lokhu engena ephuma. Hoqa. Ungabohoqa nxa ulele uyabangela abanye umsindo. Hoqa. Bhala ungitshengise uhoqa. Hoqa. Sibone Makhosi. Alwande. Liam, ake lingitshengise umsebenzi eliwubhalileyo. Hoqa, yebo. Zile. Kuhle, yebo. Ye. Hoqa, Liam. Hoqa. Ubhale. Ngitshengisa mntanami. Hoqa. Ye. Umsebenzi wakho awufidizeli kakhulu ngakho-ke angenelisi ukubona but ngithemba ukuthi ngilethemba lokuthi utholile. Hoqa. Siyabonga. Angithi asihambeni kusiqa sethu esilandelayo sokucina kwanamhla. Silandelela ta asibaleni. Te, la, te, ti, li, lo, lu. Asiphindeni sonke sibone ukuthi lombani lombani lo. T ta. Ta, te, ta, te, ti, to, tu. Yes, siyabonga ta te ti to tu. Silula lesi siqa ngithi ake lingitshele amabala ka ta te ti to tu. Tate ti to. Hamba, hamba. Tate ti to tu. Itamati. Ye. Awuboni ke elinye? Itamatisi. Ini? Itekisi, hayi itekisi. Ilothe. Totoba. Itekisi ngitekisi. Ye totoba. Hamba kancane kancane uyatotoba. Ihi. Manje elinye njalo. Tamatisi. Thambo. Ini? Itiye. Ye, itiye. Mina ngiyathanda itiye. La uyayithanda itiye, umama uyathanda itiye. Kakhulu nxa kuqanda nganathi itiye yazuza ukukhudumala itiye. Ye, angithi lamanye amabala amaningi katate tito tu. Yilamalutshwana lawa asobaleni leli sibona. Bala. Itiye. Yebo. Itiye. Elilandelayo. Itamatisi. Itamatisi. Itamatisi leli ke. Totoba. Totoba. Alula ngithi ye. Azange sithi awabhala, ngina ngifuna libhale phela tate tito tu. Ake libhale. Tate tito tu. Ta. Bhale masinya Liam, asibhaleni. Ta. Te. Alwande, siqedile. Ti. Ti. To. To. Tu. Tu. Ye. Ubusumbhalela ibala elilodwa. Ye, sesiqedile. Asibhaleni elithi itiye. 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 Sesibhalile? Itiye. Eqedile liyamtshengisa umsebenzi wakho wenze kuhle ubhale masinya. Akungitshengisa umsebenzi wakho. Angikaqedi. Awukaqedi. Qedisa. Yebo, ngiyabona omunye umsebenzi wakho kodwa ubhale ibhuku lakho ligonqomisile. Ugonqomise ibhuku lakho limise kuhle. Itiye makhosi, yebo, qondile. Siyabonga, siyabonga Alwande, qondile. Ye, siyabonga. Iziqa zethu zanamhla. Ngemva kwesifundo ngifuna ukubhala amanye amabala aleziqa leziyana ngithi opape pipopu tate tito tu, angithi sibhale ezinye iziqa. Khathesi ake sixoxe ngemuli yangakini. Le muli uvele emulini angithi wonke umuntu uvela emulini. Ngesikhiwa sijayele ukuthi family, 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 imuli. Nxa ukhuluma ukuthi my family, imuli yangakithi angithi liyezwa? Ye. Emulini yangakini kulobani lobani? Ngaphandle kwakho kulobani omunye emulini? Kulobaba. Kulobaba. Lomama. Kulomama. Ngubani omunye? Usisi. Udadewethu angithi bayethu sisi sijayele ukusebenzisa sixoxa kodwa nxa sesibhala kumele sizifundise ukuthi vele sikhulume sibhale. Umnewethu. Udadewethu. Umnewethu. Omunye ke? Umntwana. Ye, omunye uthi kulogogo, omunye uthi kulomntwana. Ye, emulini kungaba lomntwana oyedwa kumbe kube labantwana abaningi. Ye, omunye uqambe logogo, lobani omunye singamthola emulini? Alwande Malume. Malume. Omunye ke? Ubhuti. Ubhuti sithe ngumnewethu. Ye, njalo ukuthi ubabakazi. Ubabakazi, yeyi uyabazi abantu. Ubabakazi. Ye. Udadewabo kababa angithi ngisithi ngubabakazi. Kanti nxa sikhuluma hey u-anti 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 ngesiNdebele esiqondileyo ubabakazi. Yebo. Omunye ke singabakhumbula abanye emulini? Unkosikazi. Ugogo, ye, ugogo simqambile angithi ugogo engaba ozala ubaba kumbe ozala umama. Utheni Makhosi? Unkosikazi. Inkosikazi. Unkosikazi. Emulini yangakini ngubani elithi ngunkosikazi? Ukhona Ngumama. Ngumama. Ye, so sesimqambile umama ngithi. Ye. Ngakho-ke bonke abantu laba nxa bendawo behlala ndawonye benza imuli. Benzani? Imuli. Imuli. Angithi mulini yangakini linjani? Lihlala lijabulile kumbe lihlala likhala? Lizondile? Sihlala sijabulile. Lihlala lijabulile. Ye, lenzani lindawonye nxa liyimuli? Liyabe lisenzani? Sabuka i-TV. Liyabukela umabonakude. Angithi Sithi okunye nikwenza kuyini? Sidle. Liye liyadla ndawonye angithi hlale ndawonye lidle ukudla okumnandi okuphekwe ngubani? Ngubani uyabe ephekile? Alwandle. Ngumama. Umama bepheka. Mama upheka yedwa wena khathesi utshone endlini uncedise laye umama ukupheka ngithi ye okunye ke sikwenzayo njengemuli senzani okunye? Lithe siyabona umabonakude abanye liyapheka ukudla lidle okunye. Siyaxoxa. Liyahamba ngaphi? Siyaxoxa. Ye liyaxoxa ukuthi Sihamba esontweni. Baxoxele ingane. Siyahamba esontweni. Ye liyahamba ecaweni. Siyahamba esontweni. Siyahamba esontweni kodwa kulezi nsuku insonto zivaliwe. Kodwa nxa zivuliwe siyahamba siye esontweni siyimuli. Kuhle ukuthi abantu bakhuleke ndawonye beyimuli. Ngithi ali naleli nandi le. Liam, lenzani lina bani? Lenzani njengemuli? Sadlala. Liyadlala. Ii, mina ngifuna ukuyahlala koLiam. Bayadlala beyimuli, badlala ibhola. Liyadlala ibhola lokukhabelana? Ngelokuqaga? Yiliphi ibhola elidlala? Yebo, liyakholisa. Konke lokhu kumele sikwenze siyini? Siyimuli. Kuyasenza sibe yimuli enhle ehlala ndawonye. Lathi silalele abazali nxa benzani? Besitshela izinto ezitshiyeneyo. Njengani? Njenge Basitshela izinto kumele sibaye siyenze. Ye, siyabatshela izinto okumele siyenze, kumele silalele njengabantwana. Ngithi kuhle ukuba semulini. Liyazi ukuthi bakhona abanye abantwana abangelamuli? Liyakwazi? Uhamba njani? Umuntu ungekalabazali, umntwana ongelabazali simbiza sithi yini? Yini umntwana othiwa? Intandane. Ye, kuthiwa yintandane. Kumele sihlale sibakhumbula abantwana abanjalo. Abanye bahlala bodwa bengabantwana, bengelamuntu omdala obagcinayo. Sibakhumbule abantwana abanjalo, sibaphathise nxa sibazi. Angithi, ye, ngakho-ke sifunde ngemuli. Amabala akhona awebantu bemuli yiwaphi? Ngilamabala la ukuthi ngibone ukuthi liyenelisa ukuwabala. Balani sibone. Ugogo. Ye, ugogo simqambile angithi? Ye. Ye, ugogo emulini silaye ubani? Ugogo. Sithe ugogo engaba ngumama ozala ubaba kumbe umama ozala umama. Simbiza sithi ngubani? Ugogo. Angithi? Ye, ake lingibhalele ibala lethu ugogo mbona. Liyam, asibhaleni ugogo. Abantu bemuli la. Lithe ukhona ugogo, abanye bahlala logogo. Gogo, wena uthi nangu umzukulu. Uthi yebo gogo, sabona gogo. Sesibhalile ugogo. Ugogo. Anti libonile, yebo, seqedile masinyane. Alwande, sibona wakho umsebenzi. Siyabonga. Liam, sibona wakho umsebenzi. Ugogo. Yebo. Nje nxa ubhala Liam ufithizele kakhulu ukwenzela ukuthi ngibone. Ye, nxa usuntshengisa lapho usondeze eduzane ukwenzela ukuthi ngibone kuhle. Bonqomisile njalo. Yebo Liam. Yebo, ugogo. Leli ke ngubani ongalibala? Ngubani onelisa ukwalibala leli? Akusizamele Alwande. Ukhulu. Yeah, uhlakaniphile. Ukhulu. Angithi, ye, ugogo uhlala ehamba ba ukhulu. Ukhulu ngongubaba ozala ubaba kumbe umama. Ukhulu. Ukhulu. Sijayele ukhulu kaningi kodwa ibala elide eliqondileyo ubabamkhulu. Ubabamkhulu. Asikhangele ibala elilandelayo. Singabhali nxa ngazange ngithi Baba. Ubani? Ubaba. Iye. Ubaba. Angithi ubaba ukhona endlini? Ukhona ubaba? Eh. Abanye ukhona. Ubaba, abanye ukhona emsebenzini siyabonga. Akumbhalele ibala elithi ubaba. Ubaba. Ukhulu. Ubaba. Ye, bhaletha ubaba liyam. Udedi. Ubaba. Udedi. Ubaba. Asithi udidi, sithi ubaba. Bhala ibala elithi ubaba. Bhala liyam. Ye, ubaba. U. Ye. U. U. A. Ba. Ba. Ungaqeda Alwande usuntshengise masinya. Alwande suqedile? Ubaba. Yebo, Makhosi ayeza sembonile lakho. Alwanda okwakho akukhanyi kuhle. Ye, phakamise kuhle. Liam, sesibhalile ubaba. Uba. Hayi. Umeleni asibhale. Ubaba. Ubhalile angithi? Yebo, siyabonga. Asambeni. Balani lapha njalo. Bala. Umama. Uma. Umama. Bonke siyamthanda umama, abanye babona bephithizela lakhona apho elikhona. Umama. Angithi iye balethu umama lento lahlala silibhala silibhala. Asibakhangeleni la. Singabhali Liam nxa ungasiso sikhathi sokubhala ngithi kumele ukhangele. Liam khangela ubhale. Asibaleni leli. Makhosi ayeza sibhalele. Abantwana. Abantwana. Thina sonke lapha siyini? Singabantwana. Abantwana. Ngakini kulabantwana abangaki Makhosi ayeza? Bangaki abantwana ngakini? Yimi ngedwa. Nguwe wena. Yimi ngedwa. Yebo, Alwande wena ke ngakini. Yimi ngedwa. Liam nguwe wena. Ngiyabonga. Libangaki Alwande? Libabili. Libabili. Angithi ye sifundise isiNdebele. Ye. Njalo sike sakhuluma ukuthi endlini sihlala lobani? Emulini kulobani? Malume. Ye, siyabonga. Umalume. Ubani? Umalume. Malume. Ye, umuntu wesilisa ozalwa lobani? Lomama. Umalume. Bangaki khonapho abahlala lomalume? Makhosi ayeza ukhona umalume? Hayi. Hatshi. Alwande ukhona umalume? Usegoli. Usegoli umalume. Liam ungaphi umalume? Usemsebenzini. Usemsebenzini siyabonga siyabathanda omalume bayathanda kithi. Ye, siyabonga. Omusechinoyi. Yebo useChinoyi. Yeyi. Vakatshela ngithi umalume. Ake limbhalele liba lethu umalume. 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 Uma. Lu. Me. Umalume. Libone sibone umalume, ngapha umalume. Ah, siyabonga nangu umalume. Sambona umalume, siyanelisa ukumbhala ibala elithi umalume. Makhosi, phakamise lakho. Liyamgonqomisile njalo. Ye, abanye siyabonga siwatholile. Siyabonga. Ngakho-ke besixoxa ngemuli, abantu esibatholayo emulini zethu. Angithi abantu abatshiyeneyo amazwi abo. Sisikhulume ngobani? Ugogo, ubabamkhulu, babhala ukhulu, ubaba, umama, abantwana, umalume, ubabakazi, labanye abaningi. Asijabuleni sindawonye labemuli yethu, besiphathise ukwenza umsebenzi wethu wesikolo, lathi sibaphathise ukwenza umsebenzi yangaphi? Yangekhaya. Angithi ye. Hlalani lokhu lifunda iziqa, libhala njalo ngizalinika umsebenzi, libone ukuthi liyaqedisa lapho kumele liqedise khona. Angithi thabile kakhulu ukuba lani kwanamhla. Siyabonga, sabonana njalo kusasa. Bye bye. Bye bye. Valelisanani lani. Sale kuhle Bye bye. Kuhle abantu. Bye bye. Kuhle. Bye bye. Abande. Bye.